Sigurðardóttir, Baldur S. Blöndal, Valtýr Már Mikkelsson og Íris Gunnarsdóttir, þýðing og leikstjórn Guðfinna Rúnarsdóttir, tæknumenn Friðrik Sturluson og Kristinn Sturluson, Íslands talsetning, Sigurland hljóðsetning. Þú þarft bara að kalla. Því Hvolpasveitin er mætt í Sjónvarp Símans Premium. Litli hvolpar geta allt. Þeir eru hetjur. Allt með íslensku tali. Ef það vandamál, þá bara að gelta. Svona á Sjónvarp að vera. Þú getur meira með Símanum. Við kynnum nýja vörulínu á stöðinni. Samlokur, salat, milliréttir og eftirréttir. Komdu við á stöðinni og hafðu það gott, ferskt og hollt. Stöðin. 2 lítra kók, marútsnakk og freyju smádraumur á 999 krónur. 10.11, fljótlegt og þægilegt. Það hollt að brosa og hefa sig. Honeterios, fullt af fjöri. Lárus, ó, halló, manni.